Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw luf-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan nar Jarlif dzawgeuf-eu maqngeur-aer, garkawv tiqkawv aqyuif nyir deuq-anr jamae lafkhoer ghaq yawgeuf mawf mir-a. Tiqpov-aq, pyurshuir jav-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, irsaqzaq deuq jawr-eu pu tiq pu-anr pawrlar-euq mae jeq. Pyurshuir jav-eu yaqmiq tiq ghaq, irsaqzaq deuq jawr-eu pu tiq pu-anr pawrlar ngae, tiqmir-aq, uqyaer caev yaer-eu mirnae, miqdzaq maqlar-aer, miqdzaq mikhav-euq mae jeq arlawq. Miqdzaq mikhav-awr shaqluf baqdanae, miqcoeq miqma aqyawf aqli tiq ghaq naeq-aer aqyawfnyaf maqya-aer jawr-eu khoer nyiq ma zaq, aqli khoerli-anr heulof-aer aernaeq-euq mae jeq. Aqli-or, arnyaf-euq dawqpae jawrlar-euq aryuif khoerghaq miqdzaq maqlar-eu mirnae yanrtsuini shaqluf jeq mya. Tserkanq bifnaeq-aer-awq le-or laer aernaeq-euq mae jeq. Khoerlof-aer aernaeq ngae, euq ma-or laer aer-awr nae aqli khoerli pyur jav-eu yaqmiq khoerghaq jawrgar ir-awr, aryuif-or, nawr tserkanq jav ma lor laer narhaq-ir mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, yaqmiq khoerghaq miqcoeq miqma-euq aqli yawshaqzaq tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, nawr tserkanq jav ma lor laer narhaq le ngae, yawshaqzaq-euq pu-anr jawrlar-euq mirnae, yawshaqzaq mirnae tserkanq sharle-euq nga laer aqyawf heulof hawmawr mae jeq. Ngar tserkanq heupov aqyawf-anr bif ghae nar, aqyawf yawqjawr navluf sharle-eu bawle laer, maqbif coer yashaq-eu bawle laer noeq-awr nae maqjav laer aernaeq-euq mae jeq. Awq, maqjav nar haeq laer aer-awr nae, aqyawf aqma nae khaerghae-euq aqli khoerli, aryuif khoerghaq-anr, pyurshuir jav-eu yaqmiq khoerghaq-anr tserkanq bifnaeq mae jeq. Uqyaer dzaeq yaer mirnae, miqdzaq maqlar-eu mirnae, nawr yanrtsuini shaq-eu bawle laer, tserkanq maqjav-eu bawle laer noeq-awr nae, tserkanq bif le-euq ma laer aernaeq-euq mae jeq. Tsaqler nga haeq tserkanq laer aer-awr nae bifnaeq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, pyurshuir jav-eu yaqmiq khoerghaq, aryuif khoerghaq, myavbi juq laer yoelef-awr, aqli khoerli-anr byartawf ghae-euq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, tiqpov tiqnav aqduimaf tsawrhaqzaq deuq lafnyir paw myavnuiv-anr mawrlar gar haw nae, nuima lafkhoer nae aqdui noeqcaev nya-eu mae. Heughaq ngaq-anr shardzaq mawf nga. Heughaq ngaq-anr mae shardzaq shardawr lar-eu tsawrhaq jeq nga. Heughaq-anr tiqpov bif nar, yawqpov yawqjir par sharlar-eu bawle. Heughaq-anr cawba nar, yawqpov yawq maqcawba coer yashaq-eu bawle laer noeq-eu nuinoeq heu aqduimaf byaerdzae kar-euq. Aqdui nymq-mr dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-anr lafnyir paw-euq arghaer-anr haw nae taq byaerdzae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr lafnyir paw-euq arghaer-anr haw nae taqnoeq teq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr lafnyir paw-euq arghaer-anr haw nae taqbyae laer, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsovngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. နေ့စဉ် ကရုဏာ အမြဲတမ်း ခံစားနေ နာရီတိုင်းမှာ ခြေချော်ခွင့် မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာ လုပ်ဆောင်ရှောက်ပေးတဲ့ နေ့စဉ်တိုင်း လုံခြုံငယ် အိုကဲ။